Satu, dua, tiga. Ayo semua, yuk dukung Tiara di acara ini, Lomba Lagu Pop Bali di TVRI Semeton Bali. Tiara, tunjukkan pesonamu. Yeay! Wow, oke. Yel-yel sudah. Sekarang penasaran mau menyaksikan langsung peserta nomor 3? Langsung saja kita panggilkan. Ini dia, Ni Putu Kiera Putri Iza Winata. Ayo, kawan. Mera Nike Brani. Putih Nike Suci. Sikiang manah sareng sami. Madasar antuk brani lan suci, ngajegang gumi pertiwi. Merah putih benderan titiange, berkibaran di langite terang galang. Nika lambang jiwan rakyat Indonesia. Merah brani madasar atine suci. Pusaka adiluhur jaya sakti. Merah putih benderan titiange. Eh, timpal-timpal, napi warnane niki? Ane niki? Nah, nika sampun warna benderan iragane ring bumi Indonesia, merah lan putih. Merah putih benderan titiange, berkibaran di langite terang galang. Nika lambang jiwan rakyat Indonesia. Merah brani madasar atine suci. Pusaka adiluhur jaya sakti. Merah putih benderan titiange. Merah putih benderan titiange. Manggalaning sembah ring ulung ripadan ya Sang Hyang Parama Kawi. Mijil. Putih nih bajunya nih, Gisna. Seperti lagunya. Dan kayaknya Kiara multitalent sekali ya. Tadi ngoyang dulu ya tadi ya sebelumnya. Oke, langsung saja nih kita mau dengar komentar dari juri. Yang pertama kita mau dengar komentar dari